Time when I take it, yeah, what yuh call it? British Airway. Yeah. Yo, nuh wear 10 clothes, yeah. Yeah. Oh. Who vex? Who vex? Share the live, share the live. Bloodclaat. Yeah. Mi deh yah now, yeah. So unu can't stop chat. Yeah. Dat mi a tell yuh. All who never like it, love it. Dat mi haffi tell unu, 'cause the more unu hate, yuh know, it's like, yuh know, just give more strength. Amen. So just join the team. Amen. And make the thing look good. Crazy never left. Oh, we nuh want no fake over here. Seh yes, 'cause we bless the man. Yuh hear dat from it nuh real? We nuh want it. We nuh want it around us. Yeah, mi a tell yuh now. Jamaica land mi love, yuh know. Nah forgive unu, yuh know. Yuh see mi, nah forget unu, a matter of fact. But better things have to come, yuh understand? Yuh understand, right? There's some better things have to come. Here we going to big up all of my people dem, yuh know, big up the whole of One Connect, the whole room badness, everybody. Yuh hear dat? All my friend dem weh bad mind mi too, big up unu damn self, mi deh a hear dat. I love that. I love unu same way, yeah, youth, yuh know. Yeah. True, man. But remember, yuh know, one a we haffi do it fi the whole team. She said it can be done. Yes. See mi? Bop, bop, bop. I love that, though. I love that. Yeah. All a haters dem, him still love unu, so. Still love unu. Yeah, make a perfect. And I can tell you something. See my wife, mi haffi thank her. 'Cause mi did have a corrupt mind, no joke. And she come, yuh know, give mi a peaceful mind, a peaceful heart. Amen. So, yuh know, mi haffi big her up fi dat, 'cause she always Wait a little bit, that's, yeah. And we rude to dem, yuh know. Happy life. And we rude. Yeah, and share the live. Share the live, share the live. June Plumber. At the resident. Yeah. And remember, right now, when yuh come, seafood boil start cooking, everything a gwaan. Right? Dear Ram, we nuh come no hours a night. It's not no night party. I don't know night something. Inna night, mi a go dugu dugu. So nuh come meet and greet me. Uncle come and him want to relax. So he gonna have to come early. Come early. And after today, no, after today, there's a relax. You have to leave the resident for a couple days. Yes. They need to catch up. Yes. No joke. No joke. Whole heap a catching up. No joke. What God do? I really you this, my double side? Whole heap, whole heap a class. Diarrhea. I got, oh, I have so much something. I happy for myself. Share the live, share the live. Good morning. Yeah, yeah, come in. You must come. My brother-in-law home. That's what my niece love. I'm taking my brother-in-law to the residence. Right there. Okay? Right there. Right there. Right over there. Right there, so we go. Right over there, so you go. Oh, no. Why the fake page? I'm on a fake. Fake me page. Unu better get real here. We don't care about unu. Mr. and Mistress Scarlett. Yeah. Couldn't be nobody else. Duh. See there? And you know, no picture put together, 'cause see me beside them as well. It's real, inna real life. Inna real life. A matter of fact, take a good look out the door. 'Cause yuh nah see dem tree and watch it, watch it, watch it, some dem over there so. How we call it? Sheep dem, sheep. Yuh nah see sheep and dem thing deh a Jamaica so. Sheep. How? A sheep dem. I mean not sheep, New York. No, it's a sheep. It's a sheep. So you know, Jamaica. Yeah, 'cause it cold, baby. Dale, nuh do mi dat something deh, nuh do mi dat something deh, Dale. Road runner. Bumboclaat. What dem, booba, booba, what dem, booba? What dem, bumboclaat? Hey, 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 hey. Motorway. Bumboclaat. We a take road now. Chauffeur driven for my husband. Yeah, yeah. When mi just come a England, come Queenie, mi haffi take bus and train and jump. I mean, big and bad. I never say my husband can't come a England. And mi a the queen. I am the fucking queen. And she reign. Yeah. You see, love, love wins. Love always conquer it all. You hear that? When Jesus say yes, nobody can say no. You see this man here, 6 months, him take and married me for free, for nothing at all. Yuh nuh think God did a go tek 6 months and mek him reach back yah so? See him deh? Connection. One connect, yuh know, see it? A fight mi deh a fight wid di thick jacket go over yuh collar. Oh God, do you look so nice. Thank you, my God. Oh. Oh. You look so nice. I know. Impressed. I am impressed too. Gratitude to you now. Oh, thank you. And gratitude to my sister and my brother-in-law. Connect, thank you, connect. Sis. Yes, the sky is the limit. Oh God. We're so glad for your support, yeah, Sandra. The sky is the limit. That's why mi haffi surprise her with the T-shirt dem. She never know mi a get the T-shirt dem. Mi like it, believe me. Yeah, mi surprise her yesterday. Yeah. Right, she laugh. She put on a smile. The devil is a fool. I've heard British say that. Make sure you reach at the house. Oh my God. Yeah. Love conquer it all. It's true. Yeah. That's what mi tell unu seh as mi drop down inna di dirt inna di wedding, di funeral. At that time, do we get di visa? Right. Yuh see mi drop inna di grave, pon mi belly, and mi drive out a di cemetery, mi get di phone call. Do we seh? Oh my God. Di ting buss off. Mi a come a England. Wow. When do we tell mi seh? When do we tell mi seh him get him something? Do we put your face in? Of course, him face a show. Yeah. Share the live. Yeah, God is good, man. Do we reach him? I mean, him deh here, so it's not no camera trick. No camera trick. Inna real life, see it? You can see me. Deh now. Seh no, no more. Mi charge anything at the car. The fucking hell, so. Charger. A nice, fast charger. Samsung. No. Watch your man bring him toothbrush come. Where yuh bring toothbrush come? My Clarks mi have on. Alright, okay. Jesus Christ, God Almighty. Black Clarks mi a wear. What size are we doing? 7. Oh, Jesus. Well done, Sandra. Sandra, dem seh well done. Oh my God, that's my sister blood. My sister send fi mi. My sister that send fi mi come here. And when she out the door and wait fi mi and mi coulda come, yeah, no, she a come in and she a come. And when we come, we tek bus and train and we nuh even have fare fi go through. We jump the train. Tell yuh now. Yuh see, Ranger carry over, my brother. So where yuh put this in? Range Rover. Range Rover. Range Rover tek in, my brother. I'm driving in style, Mike. That's drive, yeah, going in a I'm driving in style, Mike. We pave the way. 'Cause we hear Sandra seh when mi send fi her a bus, we jump the train. Jump the fucking train. Oh. Yeah. Yes. Fire. Yeah. Oh God, my husband deh here. Oh my God. In there, yuh nuh feel it something? Eh? Yuh find it? Yeah. How yuh feel it? I'm feeling That's my nephew something. I have to take it come back. Excited, happy, everything in a one. That's why we keep it positive, 100% positive. No, she not. So, when things happen in life, you get a positive result. Okay, not a negative one. Mi a catch piece of accent, yuh know. Mi nuh reach it full accent yet, but, yuh know, mi deh pon the British Airways and a bare British language. Aisha, yuh get yuh wish, yuh seh 2 weeks and it come in in 2 weeks, 'cause mi a tell yuh, right when mi done drop inna grave, mi get the phone call. Yeah, man. Surprise! It connect. But yuh see that the same day, yuh know, at the funeral, yuh know. Surprise! Just by the Mexican. Go no, man. Go no, man. Go no, man. Mi nah lie, mi sure. Share the live, share the live, share the live. A who did a seh mi coulda come a England? Yuh talk pon the live now, no matter. King Mix Up. Like, King Mix Up. King Mix Up. King Mix Up. Do yuh couldn't come a, yuh not, what? Yuh not couldn't come a England, but yuh keep something at Jamaica, whatever. Oh, I'm saying keep something at Saint Thomas. And yuh can't come a England. And mi and Queenie go. Yo, hear mi a seh now, my bad friend. 'Cause mi nuh know yuh has no other name, yuh know. Yuh see mi? Listen. Hold on now. Hold on now. Mek mi talk to yuh, dem, mek dem hear mi voice, yuh know. Okay, darling, okay. A which part mi deh right now? Eh? Nuh England mi deh. So yuh and yuh talk and yuhself coulda stay a one part. A dat mi a tell yuh, 'cause people still nuh know all yuh. That's true. That's true. We only hear one. We only hear one. That's what I'm saying. No, just slow that, no, man.